El arrecife solía ser un santuario, un refugio seguro donde la vida florecía en cada rincón. Ahora, solo se escuchaba un silencio más aterrador que el rugido de cualquier depredador, un vacío que parecía absorber toda esperanza. Marlin, un pez payaso atormentado por la ansiedad, se encogió en las garras frías de una pesadilla recurrente, una sombra constante en su mente. Su hogar, una vez vibrante y lleno de vida, parecía una tumba, un recordatorio constante de lo que había perdido. Las sombras parecían susurrar, recordándole ese fatídico día, el día que cambió su vida para siempre. El día que perdió a Coral, su amada esposa, y a casi todos sus preciosos huevos. Un golpe devastador que dejó una cicatriz imborrable en su corazón. El ojo restante de Marlin, abierto por el terror, recorría el arrecife, buscando cualquier señal de peligro, cualquier indicio de amenaza. Cada rincón guardaba el recuerdo fantasmal de Coral, su risa resonando en sus oídos, una broma cruel de su mente atormentada, un eco de tiempos más felices. Vio destellos de dientes afilados, sintió el agua agitarse a su alrededor, el eco del ataque de un depredador que nunca olvidaría. El miedo, siempre latente bajo la superficie, amenazaba con consumirlo, una sombra constante en su existencia. Se aferraba desesperadamente a la única brasa de esperanza que lo mantenía aferrado a la cordura. Nemo, su único hijo sobreviviente, su razón de ser. Nemo, con su pequeña aleta, un recordatorio constante de la fragilidad de la vida y la amenaza siempre presente de lo desconocido, pero también una chispa de esperanza en un mundo oscuro. Los días de Marlin eran una mezcla borrosa de miedo y paranoia. Cada amanecer traía consigo una nueva ola de ansiedad, un recordatorio constante de su vulnerabilidad en el vasto océano. Veía amenazas en cada sombra, en cada movimiento furtivo que se deslizaba por el agua. Escuchaba susurros de peligro en el suave balanceo del coral, como si el océano mismo le advirtiera de los peligros que acechaban. El océano, que antes era fuente de asombro y emoción, se había convertido en un abismo amenazador, a punto de tragárselo por completo. Cada ola parecía una amenaza, cada corriente un enemigo. El trauma de perder a Coral había dejado un vacío imposible de llenar, un dolor constante en su corazón. La ausencia de su compañera era una herida abierta que nunca cicatrizaba. Su sobreprotección hacia Nemo, que rozaba la obsesión, alejaba más a su hijo. Marlin no podía evitarlo. El miedo a perder a Nemo lo consumía. Nemo, que anhelaba la independencia y la aventura, solo veía el miedo de su padre, no su amor. El joven pez soñaba con explorar el mundo más allá de su hogar. La sola idea de perder a Nemo, su último vínculo con Coral, sumía a Marlin en un vórtice de desesperación. El temor de quedarse completamente solo lo paralizaba. Cada noche, la misma pesadilla se apoderaba de él, arrastrándolo bajo la superficie de la cordura. En sus sueños, revivía la tragedia una y otra vez. Se despertaba con la respiración entrecortada, el eco de los gritos de Coral resonando en sus oídos. La angustia lo mantenía despierto, incapaz de encontrar paz. El miedo era algo tangible, un peso en su pecho, que lo asfixiaba, recordándole que el océano era una amante cruel e implacable. Cada día era una lucha por mantener la cordura y proteger a su hijo. Impulsado por una esperanza desesperada y alimentado por el miedo, Marlin se encontró en la inmensidad vacía del océano abierto, un lugar donde la vastedad parecía no tener fin. Su búsqueda de Nemo lo había llevado lejos de la comodidad familiar del arrecife, a un mundo de desconocimiento aterrador, donde cada movimiento era un recordatorio de lo lejos que estaba de casa. El agua estaba inquietantemente quieta, el silencio solo roto por el sonido de su propia respiración irregular, un eco de su creciente ansiedad. El sol, normalmente fuente de calor y vida, se sentía opresivo. Sus rayos perforaban la superficie del agua como ojos acusadores, observando cada uno de sus movimientos. Cada sombra que pasaba, cada onda en la corriente, enviaba una sacudida de miedo a través del cuerpo de Marlin, haciéndolo cuestionar su propia valentía. ¿Sería un depredador al acecho bajo la superficie, o solo su paranoia jugando con sus nervios destrozados? La incertidumbre lo mantenía en constante alerta.
El océano parecía extenderse eternamente, un desierto azul infinito desprovisto de vida y esperanza, un lugar donde la soledad era su única compañía. Las dudas carcomían la mente de Marlin, cada pensamiento más oscuro que el anterior. ¿Había cometido un error al salir del arrecife? ¿Había subestimado los peligros del océano abierto? Estaba persiguiendo un fantasma, aferrándose a una esperanza que no existía. La incertidumbre lo consumía. La idea envió una nueva ola de desesperación sobre él, amenazando con arrastrarlo a las profundidades, donde la oscuridad y el miedo reinaban supremos.